Musica No ma questa è la mappa ragazzi della beta Questa è la mappa della beta, è la mappa che odiavo da morire Che me l'aveva fatto quasi detestare questo gioco Però stavolta proviamo dalla parte dei ribelli con il blasterino Mi sono trovato veramente bene nella battaglia di Tatooine Questa mappa la odio perché non ci capisco un cazzo in mezzo a tutte ste rocce Veramente non ci capisco niente Però granate a caso Oh oh sta attaccata lì Ah sono un uomo o una donna? Un soldato o una soldata? No no questa mappa mi ricordo soltanto che non mi ci trovavo per niente Eh cazzo Eh cazzo caro mio Eh da Oh io l'ho ucciso e lui a me no Chi comanda? Altro lì è lì che mi aspetta Per torner cazzo Eh dai non lo becco Non lo becco perché ho la pistola e la pistola a distanza giustamente eh Vorrei anche vedere Prenditela del culo Prenditela del culo Prenditela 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 del culo Bomba di prossimità la piazzo subito Occhio eh che chi passa di lì Niente ma ci tiene una bomba Come vedevo che mi prendono dalle spalle Via, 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 via Pio, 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 pio No, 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 no Mc Ninja Non te la concedo questa Non te la concedo Però sta pistolina Devo dire che è una figata Perché sì, è vero che ha corto raggio Però Boh Ah, ma ci avevo anche potuto tirare due bombe io Cazzo, non me ne ero accorto A breve distanza Sta pistolina, ragazzi È veramente OP Preso? No, non si Assaltatori imperiali Via, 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 via Che mi fanno un culo No, vabbè Con la bomba Non me ne ero reso conto Con la bomba Madonna mia La odio sta mappa La odio veramente Dai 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 Schifosi Feccia imperiale maledetta Feccia imperiale maledetta Merda, merda Via, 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 via Bomba, bomba, bomba No A vicenda A vicenda A vicenda mi va bene A vicenda ci posso Ancora abbastanza stare Pistolina OP Mi ci vorrebbe Il missile a ricerca Appena lo sbloccherò Lo userò Subito Perché anche quello Ragazzi È veramente OP No Merda Non finirne Non finirne il pozzo Fa un culo Stavo mirando al tuo amico E te con la torretta Dio Bon Dei dio Ma fa vedere se cambia un po' di arma Metto tipo Boh Quello che fa più danno è questo Però Sì Questo arriva anche a distanza È vero Però vabbè La pistolina ragazzi È la pistolina Non ce n'è È la pistola mitra È tutto Proviamo Visto che ci siamo C'è anche questo Ripeto ragazzi Lo gioco in terza persona Perché davvero Se faccio schifo Terza Prima Non ve lo faccio Nel mvd Non mi ci trovo Niente In prima persona Niente Super Che sto Stomtrooper Di merda Bomba Uccisi Steso Merda Questo mi prendeva Meno male Esplosa la bomba Ragazzi Meno male Esplosa la bomba Perché ero morto A stomtrooper A stomtrooper Le blaster Mamma mia Che mira Che mira di merda Meno male Non mi ha visto Ma che cazzo Ehi Che mi volevi Che mi volevi Scecchina Ha visto Ha visto Un bel mondo Scemo Ah cazzo Su fratello No vabbè 3 contro 1 Pangula Andate No non ce n'è Ragazzi Non ce n'è La mia pistolina La mia pistolina Via Mi ci trovo Troppo meglio Sì Sarà anche vero Che quello Spara più lontano E fa più danno Ma la pistolina La pistolina Non c'è scusa E ripeto Ancora una volta Tanto per essere ripetitivo Quanto è figo Quanto cazzo è figo Sto gioco Si è rapportata A battlefront 2 Ovviamente ragazzi Siamo Molto lontani E questo gioco È molto più arcade E meno di squadra Rispetto a battlefront 2 Però è comunque Una figata Di quelle Colossali Secondo me Dominiamo la battaglia Cazzo Ma vedrai La pistolina E OP Cretidi No vabbè Ciao Ciao Tutta la vita Sta pistola Ragazzi Tutta la vita Questa pistola No vabbè Da dietro Ma mi dai copertura È per quello Che dico Che non c'è Un gioco di squadra Cioè sei dietro Vedi passare un trooper Che fa? Mi lasci morì Maledetto No vabbè L'ho tirato a cazzo Super Questa mi è in cura Merda Bastardo di merda Dov'è? È sempre lì È sempre lì Che camper Te lo dico io Infatti Madonna Madonna Ti ce la ritiro Ti ce la Bastardo No nel buco No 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 Finite le pile al mouse Mi inghezzomi Ma tutte le volte Faccio video di battlefront Tu mi riesco a nepear il mouse A me È da me Agganciato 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 Dal mio amore Agganciato Tutto il cuore Te bastardo Muori Tieni Feccia Imperiale Madonna ragazzi Killstreak Veramente Killstreak Pistolina Fuck the way Toda la vita Toda la noce Boom boom Bomba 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 Preso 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 Scudo di squadra Questo potrebbe essere buono Nel momento del bisogno tipo ora Ok, questo è morto Dai, dai, stai qua dentro Mamma, amico mio, dai Ci siamo, eh Ci siamo per vincere Occhio Tanto lo sapevo che girava di qua Occhio, merda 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 Livello 9 raggiunto, ragazzi Uccisioni, quante ne ho fatte? 23 Sono il primo della squadra con 23 uccisioni, ragazzi Direi che è un bel pollice in su Ci sta veramente Moio Fatemi sapere, guardate là Primo classifa Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate E vi ricordo che tutte le sere Da lunedì al venerdì Sabato e domenica esclusi Dalle 8 di sera alle 10 Sono in live su Twitch Primo link in descrizione Iscrivetevi se mi volete seguire Tutte le sere anche in live Ragazzi, la forza era con me Fatevela prendere bene Bleh Ciao